Sama ba aku tu. Tok nyenggau. So, anyway, nama berita kita bedian betemu baru aku Ucit Avat. Jadi baka biasa lah, ngagai kita ke baru dalam channel aku, anang dengar untuk subscribe channel aku dan tekan ke notification bell nya, awak kita oleh update-update terbaru daripada channel-channel aku. Jadi sebenarnya aku ke minta maaf dulu ngagai kita ke nganti video baru ari aku. Sebenarnya aku tu mengalami kegagalan. Video aku tu tadi bisi masalah dalam skrip ya, shooting ya, bisi kena lengkap cerita, eksperimen apa semuanya. Yang penting video aku nya gagal. Mostly benda tu akan kita ngasai lah. Di mana kita dah ngadu video nya tadi, dah edit mana-mana, tapi maya edit nya tadi bisi benda tergantung. Baka benda video nya baka tergantung lah. Ya, aku selalu ngadu video kan, bisi ke jadi, bisi ke ndak menjadi. Ndak menjadi nya aku sigi ndak upload lah. Kebanyakan video-video ke ndak jadinya sebenarnya kontennya mana ya, entah yang ya bisi berapa part yang membuatkan videonya ndak ngam bagi aku untuk kita mendak lah. Bisi ke antara-antara video ke aku nunjuk tu lagi adalah video lama-lama aku suba. Entah aku ndak boleh upload videonya laban videonya bisi problem. Bagi aku lah videonya ndak memenuhi cita rasa aku. Ti ndak ngam ba hati aku sigi aku ndak upload. Selalunya kena lah. Jadi daripada video-video tu sia-sia aku padam, baik aku ngadu reaction untuk video-video tu je. Nama gak aku ndak upload video-video tu tadi. Nyak meh, aram kita medak. Jadi rindu mai ku ke induk tu tadi. Kenilah suka bertemu ngoyau. Untunglah aku bisa video call dia seringnya. Jadi sebenarnya tu kira macam scene berangan lah dalam cerita tu tadi. Ya, balik ke slow. Ya. Lalu berangan. Jadi nyak ya, aku jadi indai. Sekarang kita pada orang kini kamu aku jadi indai. Nyak buat aku jadi indai. Aku berlakon jadi indai dalam drama tu terus. Nama aku masih nggak upload video drama tu. Laban kualiti ya nyadai. Kita budak kediri lah. Tadi ni tutu tujuan kediri dia aku aku. Maka guru beli pedak pun ambil video tadi. Macam. Aku aku muda-muda jangan ni tadi dah. Ih malu aku keras ya. Malu. Aku kosong tadi nyuci pinggai tadi nyuci pinggai dia main uang pinggai dia. Nanti lu aku bos tak mak. Anak aku kosong nyuci pinggai dia main uang pinggai ni berdien. Aku jujur lah dengan kita semua. Aku nak nemu berlakon. Segi aku nak nemu berlakon jadi indai, jadi indau. Aku nak nemu berlakon jadi indau. Ya ke suara aku tu kering-kering je. Tapi aku jadi indau, mesti-mesti aku dah kau mai indau ke jegit deh. Tapi aku jadi indau. Nak kalau jadi indau sama mat, nak problem tiap kali aku berlakon. Aku ngadu video lakonan tu deh. Nak ngetau aku ketawa. Sama mat. Cik Nur kason aku nyuci pia. Dah deh. Salah aku berlakon. Kai sikit teruk. Kai kemarin dah. Aku dah nyuci pinggai kemarin. Aku dah ke masuk garik. Aku dah tu ke. Ba bahagian namanya lampunya nyak exposure. Exposure melebih-lebih banyak lah setiap kali aku ngadu video laban aku nak nemu timing yang ngam. Kini, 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 ngigak angle lah. Aku susah ngigak angle laban ada orang gaya kamera aku. Nyak mereka tak ada nyoba bakanya gama video aku. So, tapi video tu nak kat tu jelas scene berketuk je. Tekniknya ya mesti sambungan scene ya. Tayang scene nya beda diedit ku tu ke so far yang dah diedit ku lawan sekali ku ngedit nak ku medak kekecewaan aku dalam video tu. Ku bayangkan kita ngadu video kan, dan yang video kita nya nak memuaskan hati kita. Akak kita upload ke atau ndak? Aku sigi jujur lah, aku ngadu video ikhlas aku, aku ngeng just utai je video upload, utai je video upload, ukai video upload, bekas ke kadok lah nya, kita mendak channel kadok. Kenyak lah cara kadok. Bukan aku kat kecam kia lah, tapi skill aku mendak video kadok ni kenyak aja. Ambil aja video sengapa-sengapa, upload, jangan di upload ya, upload, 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 upload. Sengapa gambar video, bukan sampai gambar video ada utai. Aku kan jenis ke berkenyak lah, ke jenis ke ngadu video upload aja. Aku kan ngadu kerja loyal lah. Lebih banyak lah aku madah video tu salah satu video sampai aku lah. Baik aku pergi buang, baik mana? Oh, kalau celap apa aku? Jadi scene aku pulai hari ya lah, hari KL seringnya. Second time aku naik flight betul. Nyam aku sakai mendak view ni tadi, ambil ku video banyak mata aku meniang ke view-nya. Biasalah, excited pulai deh. Jadi tok laki tok tadi, tok the first time aku medak bertemu dengan orang berketan. Mesti nanya madah nama saya sana, aku nak sempat ngerekod lah. Aku datang berbintulu time tau. Dah datang berbintulu. Jadi biasalah aku ber airport. Port Bintulu dia lah. So Nya udah ari nya. Tapi semak airport bisi orang nama nya. Orang yang ngadu cik. Nama ko corona nya ka. Mungkin bahaya ba jesu orang madah sehari nya. Huh. Maya ka terebai nya sida endang cik tapi dah datai nya baru sida ngecik ama ama. Dasuh sida cuci jari, ngecik sida iya kepala dah nya isi burang apa nya semua. Ku pen irau-irau ga irau ke ni nemu aku kena penyakit tu aku nang ngena mask maya niki flight enda kisih laban kitai Iban tu kebal deh. Mayuh dah virus kitai kena maya mit nya kebal ga bangsa ke virus covid tu. Nadai lah aku nundi ja selagi kerajaan madah anang pansut anang pansut tau jaga kesihatan. Ya, tunggu orang. Tunggu orang. Oh. Jadi aku dah datai ba airport ya. Ah, tadi belum ada tadi dia ke mantai ke red carpet ke aku ni red carpet. Red carpet nya narai. Kusung lalu pedak dia. Nadai lalu gambar red carpet ke eh, amat bula kita tu. Eh. Aku bisi post dalam Facebook aku ke madah aku pulai Sarawak lah, pulai Bintulu. Bisi siku orang komen tu iya madah, oh lagi ku mantai ke red carpet apan ja semua. Oh, nundi ja lah. Jadi nya tai ku padah ku dalam vlog nya tadi. Tu lalu ku pulai kasap lah tu nadai ngasi lama-lama. Jadi sebenarnya video tu naka tu aja lah. Jadi kita nemu video tu naka tu aja. Enda habis ka aku video tu. Ku ti aku ngadu vlog lah. Pastikan bisi jalai cerita dalam vlog. Nama kebuah ya at least ke nya lah ti aku ngadu vlog. Tapi baka vlog tu ya baka vlog ke pia-pia aja. Baka vlog bejalai-bejalai aja biasa pulai menua vlog pulai menua baka nadai tujuan lalu lah. Aku aku meda dah baka tu ja kah feeling iya. Nya meh aku tadi enda upload video tu tadi laban aku ti aku ngadu video mesti bisi sebab iya. Nama ga aku ngadu video nya mesti bisi reason iya. Agi bisi agi ini ira mayuh video sampai aku. Lama aku pun dah menyampai ada mo aku nya macam ada aku sigi mayuh video sampai. Aram kita meda video ke bukai. Aaa nya apai aku. Nya meh nama nya ku orang nama iya Avat nya. Aku tu Uchit Avat, iya Avat Aing apai ku. Jadi aku berandau-berandau enggau nya pasal jala meh nya. Aaa berapa berapa lama ke tembu. Iya madah-madah madah ke aku tu panjai jala berapa kilo semua ku iya. 2 kilo meh buta cak kilo meh. Aaa nya kita ku iya. Kita sekia ni ku bantan dulu lah. Ku ba alas sekia ku bantan wak ji laju sikit ni tak okey. Kita faham ke enda? Mesti kita blur-blur kan nama tu padah iya. Iya madah tadi uh, jala tu lain daripada lain du utai iya laban tu sigi laban ke tu skill iya ngadu jala ku iya. Nya padah aja iya. Ti kita ka belajar aku keni cara nimba ikan tau aku tu. Enda pakar nimba ikan. Tapi nama ga video tu nyadi fail laban ke video tu tergantung. Ya nadai jalai cerita lah baka nadai nadai makna lalu kita ka meda video tu tadi. Bayangkan kita ngadu vlog ba Gunung Kinabalu dah. Vlog pepek aja. Pepek aja nemu lah kitai vlog pepek aja. Daripada kita meda vlog pepek aja nya mana kita meda gambar kan. Betul ke enda? Haa. Mayuh-mayuh vlog aku ti aku meda vlog nya pepek aja nadai ke maksud nadai konten bagi aku, aku enda akan upload laban aku ukai kaduk ke ngambi video pepek aja. Nama kurang madah nya hari minggu sehari tu. Sampai ku meh. So far so far tu video video baka tu aja lah. Tu tu bisi mana tu bisi nyamai mai ba berumah panjai ditu. Ngai po ga. Ila meh pulai Bintulu ti bisi masa. Peda kita nya. Oh pengujung ujung panjai din. Panjai nya sampai ke menyai ujung nya ba panjai tu baru siti blok aja. Ha? Au, enam baris no. Kuda kuda ada pintu iya dah. Sayau kan, aku nemu kita ke meda vlog uh, aku ba rumah panjai ditu. Aku akan ngadu lah, sabar au. Aku kena ngiga konten nya dulu. Contoh baka aku akan ngadu challenge salam enggau setiap orang ba rumah panjai. Ah. Nya baru orang meda konten. Amat ke enda? Tapi masalah iya ditu kan covid enda ulih besalam. Jadi Tusah mai. Hmm. Enggau ngopi aja, aku udah madah ni. Aku aku skip skip. Nah, kena kena aja. Cerita ya dia tahu. Nah. Gawai. Simple simple, simple simple. Gawai, uh, sama. Buat kena kena aja nak aku madah. Baka ke doll kena baka ke nadai. Ya lalu. Ah. Mina asai meda iya. Main bowling pun bisi ga aku ngadu vlog suba. Enti aku sigi enda upload vlog nya laban nya sigi vlog sampah. Haa. Berupai munyi ketawa ku dia kan. Vlog sampah meh tu. Main bowling aja, main bowling peti aja vlog tu. Haa. Kami kami da nya tu. Strike umang ya. Hmm. Hmm. Main bowling tu aja, main main bowling aku megai kamera kami. Nak. Bagi aku lah, bahkan ada purpose lalu video tu ah. Hmm, tu turn aku main tu. Eh. Nya pun enda kena. Enda strike. Tu adalah video sampai aku keempat. Aduh, mayuh-mayuh video sampai aku kira. Mayuh-mayuh mayuh-mayuh video ke sigi nadai sense of purpose lalu lah video nya. Baka ke video pepe aja mah aku. Ya meh aku ari tadi aku madah munyi pepe aja adai. Sigi aku enggai mengadu video pepe aja lah overall. Woke up, woke up. Ha. Push, push, push. So, ku jaku ka gym tu. Ku jaku ka gym. So, betemu baru aku Cik Rahmat. Ngau lah rita ya baca. Oh Chris, Shifu, Shifu, Shifu Chris. Aku menusahkan betul lah video tu. Dah lah ya nadai purpose dan nya kena copyright content. Aku sigi take down lah video tu. Aku sigi kapa ka nyimpan video ke Nadai konten dia nya kena copyright gi nya. Eh aku. Sudah. Neh, neh. Neh. Jim. Hmm. Keriang aku kok. Oh, dah keriang. Ha. Ya aku lembek. Hmm. Anang nengok ni cerita yang aku bulih sampai ke bulih kertas tu. Jadi sebenarnya kertas tu uhh baru dikirum oleh Google maya jadi aku ka madah kita surat tu tadi merupakan aku aku asai amat gembira aku asai gaga amat lah asai laban bukai nama. Video tu sigi nadai diedit aku sigi aku ti kita meda biasa video diedit tu bisi sekat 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 bisi cut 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 setiap nama baka. Au, ti nya bisi cut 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 okay aku deh. Baka tu nadai tapi nya meh aku aku tapi overall nya lah kertas ad Google AdSense yang aku bulih. Lalu dalam video tu tadi aku madah pasal berapa lah hasil YouTube aku ko. Sedangkan aku jujur lah hasil YouTube aku sigi nadai hasil lalu. Laban nya meh kebuah aku enda upload video tu tadi. Baka aku deh tiap kali ku main tiap kali ku ngadu video deh aku asai ke baka main game tu deh. Ulih kita bayangkan ka passionate uh, main game nya maya ngadu video. Sigi nerd video lah aku tu peda tupi aku sigi berupai lah aku tu nerd nerd nembiak-nembiak video deh videographer ke enda entu menyana. Nyadi nya meh aku ndai mayuh jaku agi laban enti aku mayuh jaku pan video-video tu adalah video-video sampai sigi enda ulih di-upload aku. Jadi aku minta maaf ngagai kita ke selalu yang nganti video baru ari aku lah. Nyadi nya meh aku minta tulung ngagai kita untuk subscribe channel aku dan tekan ke notification bell nya. Awak kita ulih ada update terbaru ari channel aku. Ila aku akan ngadu video baru. Tapi meka biasalah video aku sigi enda menyana lah ari suba.